Welcome to the Culture Convo podcast, the upcoming of greatness. Dango. What up, ladies and gents, boys and girls, know who it is, the Zulu Jack, but different version of it. And time is Jack. Welcome back to another episode of Culture Convo podcast. We are back like we never left. Please. Otherwise, I am here with Synovia Messenger, the problematic mom, the only lady with plenty of ginger. Hey guys, it's Miss B, the sweetest and fabulous honeybee with the sweetest news, and I'm sweeter than honey itself. all right. Yes. As always. Yeah. Someone fresh, someone on the vibe, someone relevant. Relevant. Do you get me? Okay. Who are you? What are you? The top dog, guys. Come on, Makubale. Yes. Yes. Okay. Miss We B. are back. I am here to announce your sponsors. Thank you to Nature Plan Water, Baza Photography, Privilege Lifestyle, Forum House, Kaya Kulu, Otwa Residence is Tebe Senjoli. Thank you very much. Dango. Oh, I do also have an announcement. Our main camera is not functioning properly, so we will be experiencing technical difficulties. Thank you. Please understand and please bear with us in these trying times. I know I might as well keep up the standard. Unfortunately. Otherwise, Heritage Month. Okay. We are moving on. We are moving on. I'm telling you, Okay, kaloku siyeza ko recap yenyanga kaSeptember basically. Yes. Okay. Top doll. Is it How top are you? doll? No, top doll or top dog? You're very wrong. I said top dog. Top dog. Why here for action? Why top dog though? Okay, yeah, why top dog? Why top dog? Okay, I like to see myself as a top dog. Right? Like most of the time. Look at I Okay. You ate that. Yeah. Like the reason why why you top dog, when funny about like what does it mean go away? Kaloku uzibona as a top dog. No, it's like a confidence booster for me when I say top dog. Then The top dog persona. So like it's like a I'm looking for a word in my dictionary. I'll Like take I- it. Ego. I'll take Yeah, it, it's like yeah. an alter ego. I get it. top dog. Top dog. So top dog, how has been your September? Hi, look, how are you, girl? How are you, top dog? Grand. Say moja. Fine, Nyan, top dog, guys. Guys, grand. Like I'm born and Yeah. I'm fine. Miss B? Mr. Jack. Oh. How are you? I am fine. Usuthi hayi. Uthi hayi Oh, no. no, no, I'm fine. Tinde yakho. Hayi, uthi no. Kaloku like ngacacisa no. Hi, right. I feel like ikuthi man, ikuthi and I'm according to 18. All right, it's all. Hi, nam right. diyakuva. The fresh. All right, it's on. The fresh nyaweva. Yeah, waiver. Oh, waiver. Okay. Miss Mercy, how are you, Matsuo? Hi, naki sharp. Yeah, now it's alright. Naki sharp. Hi, Sam, naki sharp. Ndibona nge-nails. Wow, sharp man. Nge-nails. Khona lento izayo. Khona zayo. Miss B, how are you? Intoni? Show me. Unjani apha back? Sorry to announce, but it told me indoda esinto. Yes. Usimvo. Utshed Jambas. solutions. Ujambas. Ukhona ujambas. Uzamvele wena. Please. Unjani Jambi? Yintoni?
uthixo semhle Chomi. Siyabulela. Sibulela ukuvuka. Sithe inkosi umkhulu wethu. Hallelujah. Hey, la. Hey, you So know isibekile ngokwayo pha. Zisishabe sana wena nikhalaza ikatele Ungasuka ayipheki nje. lala indlovu into ezakwenza. Sharp ke Chomam. Mna guys ngimoja. Sabon. How has been your month? Yo, hectic. Yo. All you can say is yo. Lenyanga. No, not October. Lesidlo lakho. September, yo. Friendship breakups. Yo. The whole 9 yards. Damn. Friendship Chomi. cycle. Gone. Shake it away. Yeah. I Oh know. my god, I know Pina. What? Drink water. Drink water. Please be hydrated. Ungakhali because Unator, tissue sponsor, please. asinazo tissue. Nobody toilet paper. So talk to us. Inside furniture. No what? Inkulento. Bathe khonkulu wethu kubona but kube uzange waxala ichomi zakho isiqaqaqala ngechomi zakho it's But uyaqala uqaba. Okay. Akudala bebambene. Hey, bashe. ngoku siqaqaqala ngoku yeah. No shame. Kudala inyathela So ibuhlungu ngesikole. lando kuwe ke. Minus one problem Corny I think ngisakhumbula kwabathe esikolweni kwakuthanda uba ukhwela intaba washiya apha ebheke ezinye I get you. left the trash go ahead yeah. Top dog, man. But I get you, Mnashe. Demand in the city, yo. The trash behind guys. And I get it, Chomi, as someone has been like in a friendship. But I don't think I've experienced the proper friendship breakup. I think I'm the one who's always going distant because you see where you're not needed. Yeah, you see where you're not needed. So very important. Oh, Buyumva. Zimvo. Buyumva. Buyumva, Chom. I'd always do like a ghosting type of thing. Yeah, but then and then pin and like sure, cool, whatever. I don't think I've experienced the whole Friendship break. Yeah, like I nandibawel my life. Mchomoza xa ibuya kubani yinto nebuyisayo So now you treat your friend like a friendship breakup as like a real relationship, like a dating type of relationship. because ngilami kaloku mna uzinikelayo yakubona na kwichomi Yabona? nakdo so when yaboxa ilonto hayi Jonga yabana kule nto yakhe ne. Andiyazi noba bafo. Bendizawubuza about a relationship and friendship ne. Ba would you forgive your friend if not betray kulonto? Mzawuthina let's say you betray boyfriend yakho ne best friend yakho ne not baba benze something yabo but Ayi bese ngiqonda, eh? I know no like betray mfana and then betray ubestilo. The- Would you forgive who would you forgive kahle between bona boy two? My guy. Your guy. I'll always choose my guy. And why not to Chom? My guy does not know my deepest, darkest secrets. Okay, thank you. Okay. Same. So okay, And kulanga naye umjita lo. okay. Exactly. same Okay. same Okay. Yeah. Same, I feel like it only makes sense because Yeah. now it's cooler so So it too. Sound betrayer, it hits way more than some guy I met on the random streets, you know. Yeah. Mr. Jack, how is your September, my dear? And one thing, no one didn't dim every day. But xa ndihamba niyeka nibe nifuma nithethe nonele and stuff. Uyakhalaza ke. Ayolile, Brooke, how was your September? Yo, with an ID number. It's fine. My September and there's September. I feel lot like- happened. As always, W's. At least at work we had a function. We even this had and a that. big guest, September, with September. Miss Dineo Matroko. Yes. Oh yeah. Yeah, So it's a matter of just yeah. living. Ngiyawave mna qaqaba. leyo tipa yona kuwe start waving utipa The only thing in Oh my ifuna God. it's solid evidence. Bautipile. A proof Ufotwe. even the 40. And study pictures to Study whoever says Mr. Jack has been deeping in the workplace because And yes. workplace groove ne fine. Utipile ku workplace
bring us solid evidence like there's phones. Send something. Bahlali. Kunzima famous. Kunzima. Kade yonke into yenzayo. Exactly, And public figure I feel like downfall, negative downside. side. Yo. So Jack nokunophuza umuntu nje pha hakwe. Oh shame. Sorry man. Yeah, it's bad, man. Miss Mercy, how was your September? Yo, we busy. But ibe mnandi, I'm not gonna lie. Yeah, uyandiphazamisa wena. Sidi tatam. Othini? It's recording cancelled. Someone said, I think Okay, sibane wari chomi. Sibane It's wari. okay. But bemandi shem. I'm not gonna lie. better. No one get you. People have seen I the did pictures wrong. on Facebook. We've Yeah, seen sure. pictures. Abantwana ungeji wena wena. Hayi chomi. Ndiyabawa ungejwa ndizawugenjwa singxama. And the nails zithi ungangeja. Akameke nails. No, Hayi, like ibe inyanga ngiqale emnandi igqithe kuma I'm not gonna lie, be sweet shem. Yeah. Be sweet. Nendibona mos benqabile. I took a break from the podcast but I'm back. Yeah. Belungiselelwe yeah, I'm a graduate, guys. Clock that tea. Hayi kodwa salibala qhama nguwe lona you are asked. And that's again, cloak up. Xesha ndoda, Hayi Hayi Siyacloka ndoda. clock. xesha ro. Hello. September. Long financial straining. Hayi Nje. speaker lokho hayibo ngokwanoko siko October kawukunyanga ibe 1 kibe successful. Engqakangiphangeli chomi. So you can't expect Mahlalela to have a good month. Clock that tea. Exactly. So ndithe long financial straining. I didn't say andinamali. I said financial straining, which is ikhona into edle budget. Khona into endiyithengayo. Khona into ezayo. Yeah? Okay. Khona into ezayo. Ngoba ndiyibone ngoDecember ninganiquestion. That's a question or two. Yonke inyanga oqala from July guys ayinhlanga epokothweni yami. Seniyazi. So xesha njani kunto engekho nhle? Ufunze umuntu wrong. Please bazayibona ofuna ubona umphumela. Keep on watching the podcast The guys. podcast and stuff. Xesha. Ufunze umuntu wrong. Bakaxeshe lo mntu. Uzive uyayiabuse everything. Ufunze umuntu wrong. Akakangeni kwi-AI. Yo uthe kwi-AI uthe gaphu. Every day ngenye imini There's one TikTok wami I've been seeing aba bantu whoa wathatha inhliziyo yami wabaleka. Hayi. Seriously, I think I like that guys. Oh my Benza ndo. Ibonile zipho. Oh my god, I have to show you some. I thought Jackie. Hayi nditenga nguwe lo. Nyandazi. Hayi bano TikTok. Andakosela phone nandazi but Hayi bano TikTok because this is not a thing. But it's very Yes, Jomi. Oh hayi ke sana. Abana ndinomathi ndihappy. Ndinomathi. TikTok vela belungu ngizawuthi ngehoku mda. Hey. Ungawasemelika. I tried the AI running trend on my mom. Asoze. Hayibo. This is my dad. Yeah. Get a picture, then AI makes it look like she's running. It's wrong. Hayi zimvoka kulinge Tom ne picture. Please kume. Ikhona ne-helicopter. Is that? Abakhweliswa i-helicopter and I'm like, what? Guys, what is... Abanye iyabaphosa le helicopter bashiwe Hayi, bahambane. Khona omnye ibikuvele i-helicopter yaphuma efestileni wakhwela. So it's just been, yeah, And I feel like Say no land of AI Huh? AI is the most uzamshiya i-helicopter. Yeah. Ungenile? Why shame bengoqala. Bengoqala. People like iyabashiya. You are asan. So Anoluka kwezinto. people have just been Sezeni having izimvo, guys. fun with AI, Guys, which is iyanceda laa the nto, good guys. sides of good sides and bad sides. But we're not gonna get in the bad sides, because politics is means. Mr. Jack. yeah. Yeah, man. So
internet has been busy. Yeah. Internet has been busy. There's into Kimang Fanok. There's a guy, a artist, Nigeria. I forgot his name. Utebo Khoji. Utebo Khoji. Utebo Khoji, allegedly. Yes. Uthi Omaporisa is the PDD of the piano. Because Oyangstana, Oyabakaba, Come on. Dude. But I don't feel like I'm ashamed. Okay. If you feel like why is Why were you saying don't. that? But yeah. Why are you saying that, my G? Yeah, fine, my police. Usually iyafana naye. I honagal. Yebo? Yeah, you see a dude fine, that no is Pinky said, that? but Noyang allegedly Noyang Stana man, he looks Wabona. Uthanda uthi ngicala ngikufuna Michael. sorry kuba Michael baphandle apha. Manje sungo wami ngizizwa ngiphelele. It's bad. And has what to believe. It is really hard because the guy is in the entertainment industry. But I doubt. But I know the time as long ebolo youngster engamfaka Scott Maphuma ko yonke lo. Yeah, you don't. Scott Maphuma does not look like that guy. Yeah. Gameplay fana kuyo. Even no youngster bane. I'm sorry to all the queer people that this might offend. I am very sorry, guys. And in my land is having offend was city. I still follow even more. But in any one, I'm not sure. Scott Maphuma is. I don't know, man. Scott Maphuma does not give my gaydar does not go off when I look at Scott Maphuma. Like now, always have that thing that in the radar, but for gay people because yeah, one son gaydar. So like I do sense. I don't need to young stabani. I just have figure no tomato not gonna when na. Even his performances always have like a little bit of drama here and there. I was just telling Yan when I soon. What's the video said to hi ngaklapha South Africa funa umuntu abonisa ama girlfriend wakho ze nimkhole bakho gay. But he's gay. Let him. We don't have a problem with gay people. Just be gay in peace. In peace. In peace. Just tell us that you're gay. So sizo accommodate. Siyazi basihleli no youngster bani. Are you? And I feel like it's bad. I even don't like the word stabani. For me personally, I don't like that word. Because ngati being gay is like a disease or something. So I don't like that word. But for me, yabo is labeled as I do. And this way, that's on you. That's on you. Your label, the minute you say Morphe, you throws me off, shame. I insult to come shame. These are visa. I don't dance in like when the local it'd be easy for you to come out. I don't have a come out story, guys. Really? Yeah. Go mama my ass. Oh. Okay. Your mom is a real G because like not need you notice from a young age that okay, my baby will like Babi more than Batman. And that's okay. No, sometimes like boys can really like dolls. Like that's a thing. Akule. Sometimes not into gay is not even in the things as in sometimes it's influenced not being gay. Sometimes ukula komntana is influenced amongst the gender akhula nayo. If kuko kwenu kukho osisa abaninzi obviously uzabona ngaso udlala skipping because abantwana bakokwenu banimizi amantombazana uzodlala dress up because kukho amantombazana. Mina ndikhule ndiyi-tomboy. I dressed like a boy, I spoke like a boy because kugcwele abafana apha ekhaya. So that did not make me gay. It just made me a tomboy because I was influenced kuba ndihlala nabafana. But being gay, you notice by this time umntanam should be at least trying to
defroster. You know, like okay, ndimbomo okay uyaphuma ngoku akabuyi. Fama ndiva phone call ezithethelwa phandle ndive ivoice high pitched than Yeah. you know uqaphele man ba njengomzali you know and ne fashion choice yakhe umboma Okay. notice kwento ezincinci then nasefonini ke if ungabazali ba track phones abantwana of which I don't Hayi recommend that. kutrekelwani. I don't recommend that. No, I know parents about track iPhone kwalapha endlini bayaz track phones ethu. Asasikhula sijonge phones. Like you keep check of ifone yomntana. Ndikhulele nomna ndingenza. Umakhulu amsana phofu nomakhulu mama. Ansucume efonini kuthi WhatsApp. Ewe. Sapha lo phone. Bani ubani? I was only allowed to have Facebook 2017 and I think I was doing grade 10 ngelo xesha and they kept like a whole log ngokola nabani my friends Kodwa leyo ngoku. ndithetha ntoni nobani but ngoku ayenziwa kwabantwana balapha endlini I think they just track location yefone yakho ba uphi yeah otherwise they don't do that kwabantwana balandela emva kwam andiyazi but mna I had the worst of it boys. but even now Bayenza I feel like bayenza kakhulu amantombini awucama kuye yambona masicama kuzo. Come on. but she has Facebook. At least ulapho Facebook anomakhulu wakhe. Asike we Nkosi yami asoze kaloku sana lwam but ke mna shem on back to the topic that abantwana ba gay for me abangena coming out story it shows that parents zabo were very very understanding and very observant and educated ebantwaneni babo ba oh my god my son is gay and I'm okay with it akana sathana akana sifo yo ay thank you Yo, thank you. yeah thank you Touching base on the because it's stories of gays and stuff. There was a miss once upon a time. Kwala xonga ndifunda la 1990 ndondo. 1980 mntasi. Ngana ndiqhubha esikoleni. So she was like tata Incame tatam. Xa ingasebenzi mntanam yeke. Okwezi relationships zenu. Hayibo. Quba check. But yeah, so la mama wathi ukuthi imehlela. Wathi some ezinye ilenduka ezinye gays are influenced from experience zabo in relationships. Whereby vele bomni ayabantomazana hayi abangele stress. Oh yeah. Le gender izondibulala. It's not for me. Yeah, makende udlala. But yes, girl on is usually common amantombazaneni. Yeah. It's very common because you see lesbians go unomntana but what do you mean? Into menza ayibuza. Awungathi ndibhalele kuwe ndiyakwazi. Ndiyakwazi wena. So were you trans kanye into? No. Are you trans? No. You're just gay. You're just gay. What are your pronouns? He. Oh, him. oh nice. Okay. So since we can address you. No, the only gay thing for me is lend your voice him in my walk. Oh yeah. Yeah. It's my voice in my walk. And about like most of the times I'm baffling. Clown That's not you. I'm boring. Okay, ngicela ubuza ke. Possible lando ba uthi njengoba ugay ne. Let's say ube friend ka Jack u straight ne. And then ke ngokupheka hambeni kwexesha uzixelele wena ba okay ndizamjika uJack. That is so wrong. That is so wrong. That is so wrong. Ukukhohla nyano unyanisele kokukhohlakala. Usixelele wena bantu. But kaloku now you're changing a gay guy. Yonke lento imfuna emfaneni. Yamthanda uJack. uJack ukhalela kweba okay. Amantombi ayandlala yonke lento so unalanto ba dikhona mna. I'm here as your friend. So iqale into yena xa uJack esele ke ngoku. Like usixelele ba uzamjika uJack had internal feelings kakade kuba uzawukwazi yena nantoni na. Like to just sleep with the guy. There's something you need to admit to yourself. Yeah. There's something you need to admit to yourself that no, I am gay or I am bisexual. That's why they make the B in the LGBTQ. Yeah. There's a B for people who like women and men at the same time, and that's not wrong. There's non-binary. There's asexual. There's so many
don't payana kla society, guys, where one person can date as many people that they want. Oh. No, by exclusive of gender. Okay, if we're gonna know when I pronounce as kosher, there's they and them. There's I and one. I and one. Like where you say non-binary, or you can say I am. Is it in pronounces zakho? Uthi one or I. Aye. Ah. Hayi come on. ubhalela kuJackie kathi akayithanda lana kumo wakhe ayithanda lethi ayibona abantu How do I pronounce Mr. MC? Otipai. Otipa Apparently. Don't. hayi bantu He has him. Has. He has him. He has him. Hayi man wena. Uyazi niki pronounce njalo uzibele pronounce. I-pronouns ezakho kaloku zimvo nawe njengokuba he has him because you identify as a man. You identify as a man kaloku mos. No, hayi son. Nokuzwa mos pha application form esikolweni emsebenzini naphina ne-insurance xa uthiwa Bhala main. jambas. Balanyana kazapha. Ayibuza Nyana ka. Hayi xa kuzimvo. Speaking on touching base a little bit Sikoyo, there's a thing that is going on KwaZulu Natal. Ngizwe. Kwenzakalani? Babungizwe apparently does not like the LGBTQIA plus society. Listen to this. Listen to this. And ute isizwe sikaSomizi that is the LGBTQIA society mayihambe. Iyephi? Ihambe KZN. Izambi yephi? Jonga yazi yamjikela ke because there was a video of him circulating efuna ungena kwa my abatata baqhelo accommodator like abantu abagay who have no problem with gay people khange bavuma ngene kodwa awuzokungena. Good. Kwa my the whole world was like thank you very much. Ubabungizwe uthi ani qoqe konke amasakana enu. Hayi khona le game hethi le. Sorry. Ndi Jonga say uDominic uyamazi uDominic Zaca the gay Thanos. Guys, we should akamazi uDominic. I don't even know Dominic kwabna. Now be Dominic. Yamazi Dominic but Oh, you don't like but I don't like the go thing I don't think they or something. I think he's trans. I'm not sure. But Sorry. Usafuna. Ufuna ubuza. Kanjeke wena. Talk to us. So mina ufuna ubuza. Is it possible for umuntu gay athandane ne butch lesbian? yes, it's called a lavender marriage. Yeah? Kwenze kanjani ku? Njengoba uyele esikolweni. Awubhiyanga sikhona zaziyo. Why is he more than a gay person sitting here? Ante kuni ningabondi Jonga. You wet spaghetti. Kaloku man yami. I'm a wet noodle nam. Hayi bo. I didn't wanna I don't want Alright. people to know that. Izabangati. Tanam. So it's possible, huh? Sec later, I know that. I know Kanjani? that I told myself, and I'm telling on myself at this moment because Nithi yenzeka ngondo mos. yes, Jani. but not on a butch specifically. I don't think I've seen a gay tanana butch, but I've seen gay men who are just in love with straight women, and it's called until they get married. It's called a lavender marriage, and I think I would love. Naku that. I dan would funa love yazi ba that. ibutch. you would love what? Gay. A lavender marriage. Imagine marrying a gay person. Oh my god. Asazi kaloku. Jonga khona nje so ndandikhe ndayibuka kwa150 and 157 ngaye 158. Lo mfana ugay but kwaba kazi wabugay. Uzenza straight uzenza umuntu wazi we straight kwaba like yakwazi uziqinisa kwaba because wow kwaba kaloku straight yawazi amazulu. Yawazi amazulu. So ke ngokwathiwa makafuna umfazi. UThomi lena lo ntombazana ke lo mfana. So wathi Thomi ndicela ukutshata yabo maybe ngathi idala sithandana ekhaya. So ke ngoku Thomi avume utshata batshata. So ke ngoku umfana udikiwe kaloku ngoku kuhlala noThomi because kaloku Nganayo lento ayifuna. yebo so andikalo funeka ibelele boy2 ke ngoku. Yathengwa nje lawe uThomi abe educated ayenze. Yo sorry. Hi. Yo sorry yo but yeah man so andiyazi ke ngoku caba baxatyeniswa yintoni
So ugirl waphela ichaza uba ndiyahamba mna apha imofile omntu. Oh, waxelela ifamily. Yes. Yo, Shem, I sorry kuye yazi. Cause ibhlungu land having to hide yourself kokwenu just because, you know. Khona Shem. But umdala enough man. Into enenza. No, ubuzichazela sichaza lokusala ndiyaphuma. Yo, yeah, but ndakumana ungathethi nabazali at some point in life. But kuzaqumba kuthini? Look, until now uze ngqondweni zoba let me prioritize myself, like whatever I want to do, I'm doing it for me. And kwesa stage even financially and stuff, because kubhlungu uthi come out kokwenu ube ubomba ipokotho yakho kusadepende kuma okanye kubani or whoever okuncedisayo in terms of finances, because ilula uzawuvala umthombo pha kuye epokothweni. Yo. And then when uthini wabani uzawuthi ahamba look yo dunusa buyadunusa. Basina abazali guys, as much as sisithanda bathethelela and we love them, but parents sometimes have that yay, and it dependile nyani ke kuye, so you just hide yourself until ude ubomba okay no ndiyaziphangelela ndiyazihlalela, there's no need to hide myself to like from bona whatever they decide. But ibhlungu lonto because mhlambe you find your true partner, you get married, but abazali bakho soze bazi emtshatweni ngenxa because like look ke ngoku kukho omnye umntana apha ku TikTok who was trending ba SCT, but she's not gay, she's straight, uchate nomjito straight, but umamakhe notatakhe they Ghanaian, and there's supposed to be a ceremony apho kuthiwa it's a knocking ceremony where the guy, it's like a lobola type of thing, but you can arrange by like even ilobola ngoku yakwazi mhlambe niyo arrange ba ilobola since like mhlambe nihlale Joburg arrange by family yakho yo ihlaliswe kulo BNB then iqhubeke phaya na such ba izinto ezilula ngoku these days, you don't have to really go back kokwenu if it's gonna inconvenience kwa wena yebo. So when they live in Portugal, so they were like Suzanne Flalisa from Ghana to Portugal, and then we'll do the knocking ceremony up in Portugal. Still the same amount of respect, still the same amount of decency and stuff, but it's just that sizayenza up because we can't afford to go back and forth. They didn't come to her wedding because sister wakhe qha. Imagine she's the first child, and then brother wakhe no sister wakhe, then abazali khange bazi. Xa abazali bekwazi ukupanisha olo hlobo. Yeah. The parents and the brother. So -3 people. Exactly. But it told me, imagine like that moment of your dad walking you down the aisle. You'll never get that back. Like lamdana besa no trend ku magic dance yakhe. Iloko yakhe ifike ngo9 on the magic day. Yo ayibi phumdo lamdana. Yo. A dress that is worth 11,000. Sure. Designer dress for yena. That was Shaka Ilembe inspired and inhle nyana. Oh my. Yafika on the day of the magic dance ngo9 ebusuku. Mama ke oko elinde airport for bayiloko ifike. You the minute ebenxiba lamntana lalokho ezayibonisa umama because that her hair was already dead, the makeup uhlobalile ngalo, and ngona understand Shem, because you can't get that back. Imagine like entrance, so ucinga ba go blow away minds galo kuzabantu with your entrance and you After magic dance graduation. After graduation yes. Listen, indaba yezilandelayo zibiza eziyi2 it goes with ilaka, I think so. But kuthiwa ilokho eziyi5 that you should wear as a female, right? I don't know. Yeah. You do not make it to it's indoni to the wedding. grade R. Grade 7. No. Febal. No. Midon. Go grade R in magic dance. Into. Graduation. Kepen. Maternity. Yeah. Ayomncwabo. Yo, but grade R magic dance, graduation ngumtshato, ne maternity should always be yokugqibela. Sure. But the order is always. But getting us logo ndimi. Yodala. Asibona bu grade R banda yena. Yo. But kaloku ezikiloko I feel like 1, 2, 3. Lenze ezinye it's graduation nemtshato. Hey.
Yamba yilaka ezizoyithuza lapha ekuqaleni zona definitely shame zasifumana noba leke ye-method dance uyifumene xa 10 years azandiyifumane ke mna umzekela what minus 1 problem siyabala ayiwanda njengoni Also ubhalele kum nomntu. Ubhalele kum. abhala wona no2 Asabi umtshato Wenxibile yena. Uzinxibe kahle yena. jama ndizinxibe kahle Kaloku yeke ka magic Betty. dance because ekugqibeleni ubuzawuya. Oh, sure. Magic dance, i-graduation, Yeah. uyifumene. shota lethu Ishota yomtshato ne-maternity nomngcwabo nomngcwabo. kodwa kubalulekile Ewe yengcwabo ungenaphi kodwa unxibe emngcwabeni ke ekugqibeleni. Ibhoxini yakho hayi uyanxiba. eboxini yam kanti hayi hayi apha Ewethu imani ngicela ubuza asoza uyanxiba. hayini imani Uyavaswa umuntu anxibe zimvo. Ewe hayini imani wombathiswa mva bayifamily yakombathisa. Yeah, I was complaining I think a month ago or 2 months ago in city yes besi expensive islamba besincintshiswa umntana sekhaya for his funeral and I was like umama ke literally bought islamba ngalamina umnxibisa ngayo. wamnxibisa kwakhe No, I think unxibiswe ngumakhulu na brothers. ndingekayini imali khona ixhomekeke kuwe bufuna uyomvasa uyomnxibisa Uyamvasa also. okanye wenzelwe phaa hayi lo wam azayazi kwangoku eselapha kuyohlala ngabantwana bakandihlambantu usebhubhe wena kuqala hayi andizi usekuye wena kuqala hey no best agumbu yo fianga ya uzum wakho ubhuzu Tommy ukhona yenye video niyabona mos-America kungcwatywa sometimes kungcwatywa ibhokisi ivuliwe icoffin ivuliwe Yeah. so andandiba bakusanda uboka umzimba ne but yasheka ivulekile ke so andandiba le boyfriend caba ixabene nale ntombazana before isweleke kuba nala boyfriend athi xa ixabene afuna uqutha into zawo so ugela ulele uthi and I'm like I feel like Usile. whatever umntana abantu lele ufuna I feel like wethu Baqayile baseka umntana apho abantu kuwe. akameyikhatshwe bendicofa amazinwele Kesari zakhe ku Kesari. bencinga zinwele zayo la ntombi akamhle kula bhokisi umeyikhatshiwe babene wipes lamfana bezamsula kwalo makeup icacile ha ufike kahle No inobumchitele sozufu. Kodwa nami ndingayithatha ifrontale yami. Ngoba njani ifrontale? Uzayenza ntoni wena? kodwa hayi But seyisikiwe nje i-face frame ayizofana. Asivelanga le family. Baqela yeah but I feel like yabona ayikwe yonke into niyenzayo elifini but respect i-funeral bahlali that's why I would never work kosokudela ngoba khanthisi mna cha mani naba ngalala phaa asozohlambana nomzimba wakho mna mawulale phaa ndenzela uba naba ndiyakuthutha ungakhile ngunqumlele mna ngoba ndikantoni oziva umna ndifuna uba lapati qha ezothi xa ndifika phaa ndinxibe iglasi ezimhlophe Phathi ibhokisi. ndibambe ibhokisi ndiyothule hatsho mayikhona lula la ayikho lula la nto Tom mamela Tom ayikho lula nizam bakhona abantu abanedrama sebebhubhile Tom Yho. imisi imoto okanye igqubu hey sanifana khopha izitripi nina Literally mna kokumntana bendifunda naye ekomani esithi kokwabo kukho iphala. So ewe ukuphala kwakho iphala kokwabo. So naye she's part of the staff phayana. So uthi ke ukuthi the other day kuyiwa eplalali ayolali man kuyiwe ezibeleni bona mos iphala yabe laphaetown. So it's like a 15 or 20 minute drive. I'm not sure. So bayapha kule ndawo and then ke ngoku imoto yama xa ingena ezibeleni. okay Kwafuneka kucengiwe ibhokisi ba hayi kaloku Yena jambas. Khadebe. Kawunge. funeka kucenga Why? Nokwenzani? Shobeza jonga omnye uthiwa wamapha ngaseMoses Straight like yambi wamisa imoto ngokuseyimile imoto ke ngoku
ya kwavakala kwaqu eback uthi xa beyokhotshwa ufikulele ngecala sakhe ngingabeka ndingakhwitha same time ubuka umzimba kahle bamvulile xa ezawubukwabuka kahle ifamily kuthiwa wathi hayi ke ngusimqalile kusini uqalile kusini kodwa neyazi bantu noma ezophangela ngasokuhlala udika baselwa nguye hape lo nesibindi lo I feel like yabona banophangela lophala kuna situations lezibiza abantu ngenze drama ingabi imoto bakupheki okokwenu ulibele kustakisa imoto abangcwele Siyahamba thina. thatha amabhara uzawuthathini asoze ningene umzimba ungekho fondini Akuzowaste ukutya ukusakuthatha sekuseziko. kuyathanda ubuzo ba ayizame lento kowaphi umncwa inye indawo yenza ngayivula la bhokisi imali nithini yahamba yeke uwenzela ndithisayo kuye ndithi kuwakho umngcwabo hayi ndaya uzoba late ndizothi jongani bahlali niyeki Why late kwaye? udala late Umuntu late. inyala ukuthi umngcwabo womuntu uhamba ngokohlobo bengalo yeah uba ubuka umuntu oyindlavini Bekuzoba kukhulu undlavini. ebakhona lokuzigezela enye thina Bawula yokufuna inxila, hayi. respond nizosela kaloko Yazi ke sana kumandi emngcwabeni wenxila. ukakhulu Kumandi. and abe engangcwatshwa icaba ngcwatshwa ngabahlali ingoma ephuma Yo, pha kumandi emngcwabeni ya wenxila. kaloko babona xa behleli pha bebehlele bedongeni becula ingoma secandiyali woqombo aba bangangxolela emngcwabeni But usually ke sana aba bantu benza drama emngcwabeni wabo like the spirits. Kudla kodwa ga abaphumlanga. Ikhona le Inaba nto yinto. ba Babhubhe bengacingelanga. ithethiwe. Besides that like ha ukomlo phuphe cingela asesibaka loba khona boqonde hey hayibo hayibo but ichomi kaloku sube ikhona lento unresolved. ne Ayibona and shube sometimes kuthiwa ibhekise ekhayeni. So iyafana nezantu ba ingoma ikhali. axatyenwe emzini So akazokwazi ungcwatywa ngabantu abane grudges. So apha ekhaya if yenzeka into let me tell you enjalo, something turns out athethe inyani it zakho. turns out kanye kandigqibezele because uTlewanhle kujekwa ndiyaxoxa ngalo umlele ngecala ngalo lele ngecala kuthe kanti ke wayengafuna ungcwatyelwa apha aba baxabene apha nakulo lali khaya khulu so ke kwakufuneka egqithile ke at least apha so akafuni kwasa kwafuneka abantu bakwaba balapha bazithuthe ngeenyawo zabo bayothetha nje naye pha kwathiwa okay ke hamba ke iya kule ndawo ufuna kuyahamba imoto akhona abantu abanjalo nyani izinto zomoya it's very serious things asidlali Lento ke sana apha ekhaya usually before umcimbi or something noba like siseto simbi esesibi siqala emangcwabeni ne but before that kuba ku eventing session where ba sino uthathe iayini yami ndayithanda lonto kwathini then I hated you for that. I'm gonna clear out the air kwenzela ingathi apha isokolisa and mhlambe especially lo umnini imcimbi lo unengxaki yakhe uzawufuneka ethethile because asizolinda de inkomo ibe lapha kube ngona kuthethwayo. abantu baphandle kalongo so they're gonna sense the animosity Hey. phakathi kwenu apha kukho drama sekusenza idrama kwa inkomo phaphandle yebo so uyasijongisa hlaba kwasa hlaba kwasa uyasijongisa lokhu thina ngo so funeka ke ngoku kuthethwe phaa sitting room kathana noba bekuthiwa wena wandivimba ukutya kwathini hayike no like it's serious funeka uthethe like anything obomba wena ubani bani did that you didn't like and it caused you ba ungahlalisi kakuhle naye funeka nithethe then yoku izinto zohamba kakuhle and that's why we had nangoku ke nalo besimngcwaba bekufama uhlala pha that's why sesamsa pha emadakeni abona indlela kokwabo ba ibiseyilinde wena ke waqala phi waqala pha waqala kowabo pha then waza apha ke ngoku kwathiwa nansi room yakho biseyilapha xa ke wathi sesanongcwatywa caba ezabhedi bezilala bakhe phakwela gumbi lakhe wathi kulibongwe ulibongwe besanohlala pha wathi kulibongwe cela nikhuphe ezabhedi pha andisifune erumini yami
nifake ibhedi yam ibhedi yakhe ayikho pha Nipha. Okay, so zinto ezinjalo Nedrama ke into la. ezinjalo ziyafuna uhoyo but abantu abaxhosa bazijika bavele benze nje Xhomekeke kuba kugeza abantu ngelinye ixesha. because Zangenze besaphila. akasoze kaloku Phile engahoyanga nto. akasoze Ukugeza. Uyisa nale moto. wayesitsho uba besithi mna andisoze kubekho umntana okuthiwa apha endlini utshaye i-drugs egqiba azondixelela uba uyagodola uyagalela amanzi phemangcwabeni uzandixelela uba uyagodola kodwa khondo akho sinyanyaza abasiso sibhadlileyo apha endlini soze andixelela uba uyagodola kumna I do not care noba ungubani noba ngutamkhulu lapha ekhayeni noba ungubani usigezela uphila unoba uyagodola noma nebhakethi yokugalela amanzi kodwa ke nyani make it make sense Afuna iti. why uzawufuna iti kodwa ubukasosinyanya zangusile nosila apha ekhaya usile asoze Ndifuna ufuna iti. usilelwa Fike ndimenhle kodwa ndifuna iti. jonga ningongazi ningondiphambanela ngakomke uzakuthuka uphambane kumama ke selo athi ayi torho cela usosujika uye kule ndawo usuka kuyo Abuleba Ceke mntana mabulewa ngatshoka Abuleba ngasithi, atsho abulewa ngandimi ndive ndilapha ubulewa ngandimi Hayi abuleba ngajenda kaba. kodwa laxabana naye ke nguwo hayi bo guys Bulala mntakaba. Hayi but I believe I would be a good sinyanya yazi mna shem When- honestly uzibhekele lapha ewa shem njengoba Bianca kawudale kaloku hayi mna shem Hayi angaseka I lo. feel hayi soze mna I had trouble with izinyanya zami bengathi hayi bo guys asoze ndikhupheni imali engaka qobani ngani asoze guys so mna I feel like I would understand the needs zabantu abalapha endibashiyileyo then ndizame mani indlela Je, man. tom zam mazipope Batsho mina mani ngikatshati ke lo xesha ndawu Bianca ayibo. ayindaba yakho mtshato sayihoya ugqiba kwethu apho ushuta khona into endiyiphekileyo pha yandibona undenza ndithetha izinto Hayi wena kodwa hey. otherwise last time sasine-ghost kwakukunesh apho there was a ghost man behind the camera Oh yeah. azibiza igama xa into yesithetha Yo. but ke what guys ndibonile ndimbuza mshamba uyamemeka epatini nangoku so kaloku lo wayekhala Okay. kumeme epatini So- ndimbonile last weekend so he mentioned into ethi uba i-evidence ze-archi azicacanga and yo he did mention it so apparently bekukho i-magic dance evidence archi- ngemini awkward njani Nini? we didn't was it not ngolwesine okanye ngolwesithathu ngolwesine exactly because ngolwesithathu ngolwesithathu on a Hayi, Wednesday bonyani. you choose to have a magic dance on a Wednesday njani betshisa ibonwe phi mbona ngibani Ngoba ngabe benxibile. Like kasibone pictures. Exactly. Ndizibonile nje mne pictures. Zikabani sho? Bebekhuluma abanye abantwana. Zikabani. Oh. Akhutshwe phi? Nyani. Bezikhona pictures. Phi. Mamelani kum. Chom suthatha nge-status. I think it is Sifuna i-pictures is shot by Vision Motion Pictures or Baza Photography or Abuti photos or give us the photographer that was taking pictures fire. Eyangokubana nje i-magic dance ngayo. Bazothi ngiyingeza. I like. Akaloku yafoto noba But iyafotwa kuyabanda chom i-red Ngaba carpet. abantwana Bekushushu kuyabo ngolwesithathu. But chom kaloku i-red carpet ifotwa ngubani? Who was the main photographer of the red Besifota carpet? ngefone besugo. Yo, akabe serious. Ngena ndichoy bakabe serious. Bayabafeyila abantwana. Hi. hey awuyafuna uthetha Yafuna. Bathombi. Le khona ngibeke kuye. Izawuthi xa ngithethe. Inkulu bekukho i-convoy yemoto. Nihlala endlini. Sithi Kasi asiyazi kwani. Basendlini. bengekho sendlini mna. Convoy of cars. Ikukho neze roadside rescue. Huh? Ezireva kuko indidi zemoto zivale indlela ethembisa senze convoy ngathi kukutshato. What do you mean bakhani indlela ne-metric dance? look Thina sothuke xa kusithiwa Let's i-magic let- dance yase-arch. Yeah. hayi That's why we're saying give us the receipts that abantwana were. Give us proof. Wangixelela uba, Nyani. no, I took pictures with a Samsung A5. I took pictures with an iPhone 12. Give us pictures that are properly taken like any other school eyenza njalo bedimas. Awunongixela uba wogqithwa naye amalinde naye imnxesha e-primary school exesha e-photographer for i-red carpet. Awusoze mna ndiyibonile imnxesha yenzile i-farewell and bebebahle abantwana right they had a professional photographer ivarha had a professional photographer iguyasa was packed it have plethora
of photographers phayana ufuna ungixela uba nina ni-arch noyiswa yi-photographer no lento ndifeyile abantwana ndicela ningasikhanselisha sorry but it's the point that I did not see any social media buzz and like any other school. And that's the thing. Ubonile ngalaxa bimetrics eVarha. Bicaca ba ku Facebook ba. Matric dance eVarha because abantwana bahirishile photographers abafuna photo ngafoni. Kuyasa yacaca ba yi-matric dance. Hayi wesibe kushushu ngabini. So ku busy. So it's a matter of setting up hype, guys. It's a matter of trying to improve. Even on the day. Yeah. I don't want to magic dance on a Wednesday, Joe. On a Wednesday. Magic dance kaloku ba Fridays. Kwenzela abantwana bazophumla babe nezitori. Awunothi ngolwesine funeka siphinde ngolwesihlanu siphinde sibe hayi kaloku asoze. Niyasiqobulisa. Bayaphumla abanye. Bayaphumla thina sasisoke saye camping. Bebephumlile bona abase bebephumlile and I was told my daughter ayibuzange siphumle nje thina bebephumlile abantwana basekuyasa na last year no last year nyaka wami bayile ngo bayile bayizolo ibitshintshiwe idate kaloku ibitshintshiwe idate from Friday to Sunday ayinsuku ezincinci yo I like 10 days 10 days cha from 5 to 10 5 days ayo 10 ejen kaloku camp bayiveki nje na ayo main camp but kuthi le yogqibela ka Jen ayi 14 days le isasoke iveki kuyo sabe sengena nyani ngathenda iveki qa eVarha thina andifuna uyithenda ka Jen and traumatize gqitha why tell me ufunde eVarha yes you look like eVarha even you sound like eVarha stand us sorry I sound ngathi kuyaza sibuyazi levels zenyukile it's a compliment uthena sound ngathi andifuna ngesikolo sami ke I'm not saying isikolo sakho is the ghetto or anything but I'm ghetto practice yabona ngongena kuyazi ba ngayifuna uyiqinisile Naqhubela kudala because wow ngexesha le apartheid ngexesha lina ngexesha xesha lo ayo le note labo xesha lo Mr Producer ngela xesha sisi wawufundi naye kaloku ngalanyaka bangenathi shaka bona later akusakudothola nodoyidoyo ngegrade 1 but lelo ndithethayo bangeleni ixesha noko ubukwazi ungena eVarha kuyazi ugcwale thina ngalanyaka waba and the years before it was no Kuyasa was the year was the school of his strike yes isikolo besikwazi ubamba istrike Kuyasa betikhona hayibo I'm saying the year you did grade 12 sithando sami bese singena bekusekurrongo bekusekurrongo still nyani you engekho ginger yo ayike wena bingekho Jomlina ngoku ayikabiki ginger bayidlala ikhona ginger ayikhona umhluzi ayikhona and ndiyacaphuka why izoba kumhluzi ngoku singekho abane vibes abaya chilled TikTok babies abanembabo singekho I think bingelo xesha leni ucacile nina kaloku ufuna injonga sifuna sayilwela yonke le ntshintsho ikho ngeSixhosa lo lutshintsho le ntshintsho ikhoyo ngoku lenguquko yonke because what is intshintsho usayilwela iminyaka emininzi izokwenzeka kanye xa siphumile ngalanyaka siphuma ngawo but bingekho nje hoyo yafana I feel like bingekho lo tshintsho likhona nangala macingo sasiwalela khona kuni nazi iblazers zethu kuni thina sasingena computer imagine usenza i-subject eCAD kule computer no bro sazi network okazazinethe unyaka wonke sasihlala phandle ngale period eCAD literally sihlala phandle iroof angela xa angolonyaka nimane ni visit eVarha yeah sasiqonda benimane niyosigcwala ubacofa computer zethu yogcwase kuVarha imagine instead they should just look inside the infrastructure akasifuni isikolo sethu Jackson but touching base kwathena umakhulu angazangambambi ngesandla umfundisi Kuyasa wena do I look like weirdly enough I was the one who wanted uyofunde Kuyasa qanda tsalwa ngubhuti wami athi sakubekho abantwana bafunde eVarha Kuyasa apha and bagqibela komakazi bethu uzawufunda eVarha because abantwana bafunde eVarha and I was like I can ndafuna eVarha mna
Zanifuna nozifunela. Ndiyasifunela. Class. Oh man. Ufune ba? Ubani? Uzimvo? Nyani. Shame. Ivariants apha ziyi-3. Oh, namapuyazi mathathu. Fair number. Manqaba bali. But touching base on indaba zesikolo, there's a thing that is going on. On TikTok, on Facebook, of teachers abuse. Oh, yes. Lala notisha. Nabantu. Leqale edutywa. Yeah. Ngala mntana wasedutywa. Asikhona sasikolo Sisetown ke kodwa edutywa eso sikolo. KGS Ukhona nalowa lapha ugel wasesiphola. Hey, uyithethile into but I like ansithetha. Afuna ithetha. Ova koko xa siyishela ke ukuthela uyasithuka. Kodwa ikodwa ithethwe nguye. Thetha. Kaloku makuthukiwe naye. Allegedly ndiye nda screenshot. Uqalile. Engasithuka kwi-comment Imamlinde. Hey, yes, Tando. Sikone comment ithini? Ithi ipost. Yima Jackie. Khawuleza. Jackie. Khawuleza. Khawula Tommy. Khawula man. Yo. Khawuleza wena. Kwi-comment section. Nyinyi navula i-platform kodwa ndibona i-positive. Ubuyifakela ntoni? Uyifakela ntoni? Kanti ku-Facebook sokwenza sizoshare apha. Sizoshare apha akasithuki. Cela uxolo. Athi lo yeka bayikuthu. Sorry bingenzi mo wrong bengayazi. Angabi na worry asizombisa. Jonga le. Ingata isafika. If besinemali besabiza igama lakhe xa sinamali masambe. Aselona nje if besinemali besakwazi oba afford omeli because this is a Facebook post and a screenshot that exists. Thetha mntana. Sit post. Uba ungutishara yabo abantwana besikolo, your day of being exposed is coming. What yena lo wasekuyazi yabo azibiza yonke like lo wasekuyazi and bona okay girl screenshot again like samuyiki okay. So wabesithuka ke ngoku kezo comments yabo. And I don't want to And moyikela yona wasepola park manje kasi ngaba yindaba kabantu basepola park mina uzanihlala indaba strategy ngizihambela athi ngivule i-platform ngam kodwa iposte nguye ke guys it's really bad man because yes I dealt with into enjalo apho mphangela khona whereby abantwana I feel like abantwana ayakhula and akhula snacks so ke ngoku it's a matter of imagine thina ngabona bemadlala abantwana abancinci baqala stage zabo K7 baqala stage zabo zothanda abantu and because of my height and my looks and stuff ngiyatholingana nabo so ke ngoba bacangana nabo and stuff like that but that they call it daddy but no principal sakhala zadikena namapolice sayivala lencoko so it's a matter of because now izabangathi he's a predator on kids and has uthatha la advantage yoba yena he's short and stuff now izabangathi akanazi boundaries and right utsho umkhawulezi wow sana but I don't feel like yabona Jack tishara ni I feel like yabo bengu 70-30 ebe wrong la mntana guys ebe wrong umntana so andizo understand I'm not sure xa zoxoxa emsebenzini for I mistake ebiyenzwe ngaba boy 2 uthaka mfuni mos umntana athi ninge athi uyamfuna kadra ngamfuni ngomba uthi akafuna kutishara uthaka afuna umntana mos allegedly uye wamitha so akafuna umntana hayi for me mda What besithi kutishara ngiyacwandisa and bavumelene sivumelwano esiya what if bethe ngiyacwandisa so but kaloku it's the whole umntana act. ngothomi It's the whole act of umdana. It's the teacher allowing himself to date umdana omncinci. We get it. Abantwana bayaphapha. But you can nip it in the bud. Esayiqala lando ukhawuleze establish boundaries. Iphindi ibekwa ngaba tishara bethu nabo bangaxabisanga and I will say anixabisanga shem as the builders of abantwana like abantwana just in general. Anibaxabisanga abantwana anibaxabisanga ifamily zenu anixabisanga skolo akhona nixabisileyo because umuntu ucinga ngalento ayinikiweyo ilapha ngaphambili. Honestly yamphambanisa acinge ingqondo yakhe ayongqondo leyo
because Bahlafu- you can't have a child uthi ungubhuti ka-1979 uzojola ne-2002 awusoze Hey. because ngumntana wakho lo Hey. doesn't matter noba wena ngokuyo 46 and she's 23 the age difference It's the same. it's too big noba la mntana consider uba una 18 urongo because imagine if ibingumntana wakho lo lo wenziwa lento ngabatishana exactly iyakulaa nto bendisithi kukho umntana ona-15 ujola ne-taxi driver endala kunaye ababhuti abafuna ucinga iweski itishara umntu ofama udila nabantwana parents are entrusting you with the job of taking care of their kids and we can't say and enye into incinci. eqala incoko ne I feel like kuba nezi groups mhlambi utitsha i-geography umzekelo Now you have a WhatsApp group. nine-WhatsApp group aqonde makhe ndiboke bangobani abalapha damn nansi crush yami akutouch well khona utishara wakhe wayenza loo nto kodwa I'm not gonna lie wakhe wayenza loo nto wathi ukudala ndikujongile cela ndithumele ipicture yakhe sexy namhlaba ublock Hawu khohlekele. namhlaba ublock Le nto ndiyithethayo utsho mba And I was like like, how can uthi umdala kangako ujonga umntana in that light. and Sam ndambona uba unenhloni wacela omnye Hayi, wayemane tata. ecela omnye Hayi bamakangeni tata. ngeperiod Uthi yakhe sowusiza kakuhle uphinde uyilahle hayi iplot. man wena Hayi so tata. yeah Okay, but ke ukulona umtshini wenzani? But guys abantwana. Wena. Chomi le nto nditshoyo uba olu hlobo uJack handled it. I so wish many male teachers would handle it olo hlobo as reported ba no man I've been getting very provocative texts from umntana othile and I don't like them. I don't appreciate that because ewe amadoda are visual creatures and all of that acinga ngale nto caba ke caba sisini sawo Yeah. and stuff but no we have sisters guys you have a kid Yeah. who knows about Jackie in 10 years time might have a daughter. I don't think he would appreciate his daughter dating her Mdala teacher. kunaye. No, because wakwazi uzinqanda yena eshelwa ngumntana. So much, Imagine. no ingxaki nepicture lamntana usela uJack It's not even kushela. It's even worse ke chomi xa sokwazi uyithetha. It's harassment leyana. Harassment. So I know as you said abantwana they literally harass teachers. Abantwana ba-grace they're very big for their own atitsho boots. utishara ngabunyusa isiketi mntwana That's what I said. oh sicaleso Same school sakho. A teacher filed a complaint. Umntana esithi eklasini no underwear. Hlale front isikolo sakho. Empa kwatsho Bayoyireport e-staff room utitsha. alright Wathi uye expect uba umntu enze njani xa eza kufumana into ezinjalo. sure sis. Sis. ungathini Jack Isikolo senu. Ngathi bayabaleka ngesabo. Ngathi bayabeka ngesabo. izinkulu ke zenzeke zabafashon Nazo thina into zidip. Wayekhona wayenharasa during the chain. Kaloku nesenye isikolo. Isikolo si-innocent. oh Wathi wayigqitha. Wengahlelanga. wayedlula okanye uqeshiwe ngoku Chini thi. But what? Ungakwa-Aida mandize. Ndibuza ndisela ntoni. Akhe ndiyaphapha ngosimna ndaya. Asifikayo yo tishara. I was like, yo hayi butata. Awutishara. Ndimorongo. utithando Doesn't matter. But uchomile but unyanisile napha kuthi esikolweni we had some Unfortunately, I'm not saying it's right ne, but ingxaki kuthi it was never during school hours. Ibithatha ixesha after school because andifuma ndikhupha ama-file up. Khupha. But there was a girl. Khona lo wapostayo kodwa. Hima. Khona There was a girl from my school sasifunda sonke andizomxela igama like to protect her privacy negama likatishara ndizolixela but tishara naye wethu wasewamke varha ndiqonda abantu abaninzi bayamazi uguy kuthiwa uthi ugirl compared his private part to i-society 800 uyazicingela ke ngoku wena bakutheni bafike njani kulo point
Kaloku sana yo. Kwenza nomntana. Yo. Right intombi. Akarayithanga mina. So wathi yena akazoba salunga and stuff. So yeah. Yo. Yeah. So isikolo sethu naso sinento thick but senzeka under carpet Carpet. and after Yo. school. Khona ngithi be. Iwenzanga ifane naye ke lo wapost wayengona hayibo angumfundisi nalo. Hayi ke Yo. Okay. Cut. Except Bafethu, don't forget to book your favorite MC, your promoter, your presenter, your performer at your event, and let's make your event a success at Jaguar Entertainment. Don't forget to like the video, don't forget to subscribe, and stay tuned for more. Dango. Otherwise, it was a beautiful weekend, man. It was a great one. Besiphumbile mosayententeni and then House 7. besho interviews. Hey, abantu basitshela izinto ku interviews. Bazazibona ku Facebook. Oh, like Facebook and And ingxaki iqala pha kwaba a message to your ex itsho. message your ex. Umuntu kuthiwa wanika i-platform kuthiwa a message to your ex yo umuntu vela pha ke. Jimbolile lo uthi una message to your ex. Oh. Abafana bakho right but guys abantu bazana bakho right. What do you mean? I'm not head to Mutanga you'll get away with it. What do you mean Chomi? Amantombazana. Such To your ex. No message. Nama nayo chomza message and on. Ana message ngoba ex ayo ex ukuthatha. Thank you. Akadluli nawo. Thank you. As hot. Awothatha check safunga sathi sihlange sidala silapha. Sinqobe bakunetha. Sinqobe bakunetha. Sinqobe bakunetha. Wechomi. Oh, by the way, iship itshone emanzini. Oh, yini I-arship yakho yodumo. Sisho kalo ben announce abavi ni I-arship. hayi itshonile emanzini. Oh, yini Titanic. Boo. A whole Titanic. I feel like as much as I feel like number 8 like number yam. But sometimes Oh, man. because Oh, yini Yes, first. Oh shame. boy 3 ngoku abagqithileyo. Oh. No, not like same time. Yeah, I don't It's been like 8 months here and then. kuwe Yeah, ingxaki iphi man. life happens. Oh man. Uyakekelelwa kaloku yena inyanga. And if you Yena ukekelelwa inyanga kaloku. Ababaze emalini kanye baze kuyi. Uyakekelelwa. the name Jack is a very big name, so they think it comes with money. Ingazi nemali, unfortunately. Hayi so siba makaze ngothanda ngajazi ichomi ngemali. yami isa Ngisetambata ngithize ngenhloko elizweni. Nokuyavuka imali mayityiwe namagazi. Hayi ke uzifo sana. and I'm sure abanye abantu kweza interviews bebefuna uthetha lonto Ah, because hayi usiba lwabo ebese nje nafuna ubheja unazi igraduates ezininzi xa ufuna uzibheja hey awuphambe. ayi but Yeah, man. all in all Also all in all bekumnandi chomi kumnandi. and I want to compliment Timbaza big ups on not having any gunshots playing the weekend. Siyabulela kakhulu as the community member engafuniyo kwa gunshot ke mntasekhaya. Siyabulela because kaloku I think it was last year December where we got to actually experience a gunshot like live apha phakathi kwethu. So that was a very nice thing. The aura was peace, besihloniphene, umuntu bethe gila athi sorry. Oh, besonwabile man guys. And exact December ngoku sana nokuyathelwa yithi sorry. Kanene Akekho sensena abantwana bebengekho. Asondijabule. And bekuba and yazi ndawuze ndithethe into eyawuze ibe buhlungu yazi qha okwangoku ngizawukhabe ngcuma because miss B. But guys Bakwenzeni? No, I'm not offended me per se, but the thing, the double standards ze industry bensandoba kuyo yabo ba xa ingubani bani niyathetha but xa ingengobani bani niyanivala umlomo. Okay, sure, but ke ingase ndiye kujiva ne-models man sasedimbazi kanithi ase ngajive ne-models. Yes. Ewe man Yazi kuyile nto almost bonke abantwana be-modeling endibazi yodimbaza were there, so ingase ndingajive nee-models. Ngase ndiye kwezinye indawo ngoku mhlawumbe ndibanike ispace mhlawumbe ndim lo ucinayo.
That's Yo. like we've been boni videos zabantwana. There's umntana ubonakala pha ebusweni ba 14 13. Unxibe into lento ezinto usound konke hoku be cute iqala chem kwi pictures ba okay uveze ipeni ngaphandle neempunzi zakhe ngaphandle konke hoku ezi ubusuku buhamba nansi nakabawa impundu ngaphandle for umntana ongakayani abe don't rape umntakabawo kodwa yazibizela ngokwakhe abantu nansi ke lento bithethwa ke pha nazi kwababhuti behlelisile usapho wethu so kobhuti bethu bebepha wathi kodwa senisibonisa amanyundululu ngokubhiyanga ndabenqondo thatha bhuti thetha nganto ngokwathi hayi sibona inudes ngoku nje ziyazihambela and I was like nyani xa njoga kule direction ajonge kuyo nyani there was a girl I'm one for mini skirts ndiyazithanda into short but ingase zibe short within a very decent length ke I can go short like this into ndiyazi uba ayizoveza the crevices of my bums you know sunibonisa intsula nentsende yakho nembiza andifuna ubona mbiza mna because ngoku isketi sakho is like butt length serious hayi isketi bezilapha short bum short noqonda kodwa cellulite ayivumi apha but hayi sana who are you body shaming wakhona omnye sithi uyokhangela amadoda literally unxibe isketi uyokhangela amadoda prize what's the difference between yena ne prostitute ke ayikho kaloku so a groove you get to experience such good sides and bad sides of groove. Yes, I always say the generation ngokhoyo ba develop kakhulu msinyane because if uphambene and ugreedy uzobanjwa kule minyaka ndinayo lephiwa yeshem abantwana ufika njalo bancinci abantwana bancinci grade 7 sebena imizimba developed kakhulu yazikhandi you think that badala apha kwasisikolo ukhona abantu ngoku beyi-farewell so abazali bebesithi hey ayisenhlele miss only to find out ngumntana esikolo uqinile nomzimba nevoice yakhe yangathi miss nyani 7 ke ngoku khona okay so how much more xa ikwa grade 10 ehamba igroove yebona la Jackie phaya uzawucinga uyatatsha kanti utatsha iminor and naye xa ipha akafuni kwaziwe iminyaka yakhe xa ipha uzawuthi ndina 18 uqonde no una 18 kusasa you realize but no man the unfortunate na 18 okay I understand kaloku una 18 says we are signela ne documents ngokunokwakhe consent iyakwazi uyinikisa ngokwakhe. The unfortunate part is that I do not think we get the chance to ask ages as from a male perspective. I do not think we get the chance to ask ages. That's why if uphambene uzokungena ngozi guys mna ndifuna age yam so ngibuzela nje ngabe kaloku ufuna ukudatsha and now you could be trying to protect yourself. Awuzovuma ngokutshomi ngomso uthethe nyinto. xa njengeni ngathi nangabe you I above 18 though Ima I think 20 if I'm not mistaken. No 19 lo. Una 19. Nyani? Nyani? 18. So you yeah, I'm old. I'm old. Oh, give me a chance. 24 umbonza uthi. Yo, kuvuyise thina. Abangazokwazi bamdala Kalo. Amncinyane khama ukhula phambi kwami guys. Including yourself uzemva kwami. I do like feel like I'm a bit small for my age. My age is smaller than me because I feel like I'm not you feel old. Yeah, I get you. I feel like abantu basoloko banelo ngxaki ba naye phofu mina shem I enjoy being misaged manditsho. Umncinci kanqona. Bacinguna ngapi kwabekujekile? 18 19 always ibhudelwa kwezo age. Pia ngomnyando ngowe kona mbona xa ndina 12 years old. Abaqala kuqala
Chomi. It's an insult. Awusile. Awusile. But Chomi, Undijamela kabuhlungu. Njengojekane bona bayijongene. Naman. but Chomi, I think must appreciate the fact that also Koti, is it Koti or Quote? Is Koti. Koti. He was here. Yeah. Also, that was Mr. Super Dolly. And by the way, I'm a big fan of Koti. He's my favorite artist. Yeah. I like the only. Damn. Uflash my yakhe le ngoma. I think yeah. Oh, was it Timbaza? Apho sikamaziyo khona. Okay. Not to oh. Yeah. Andibazi. Pex Pendle. What? The artist nayo. Yes. What do you mean by Rayo artist? Dala wa artist. Oh, hey. Because Rayo artist there yeah. No Dala. And also I'm an of Flash. We're chilling song pa. Just nje. Ufuna ukubonisa yini ba ebehleli no Flash kanene. Something deep. God. Uboni sifana uyiphika. Wena lahloba sekangani? There's no way, man. Hayi betipile fashion. Ngiyadlala hayi ndiyadlala. Kodwa uyitipist. Ndiyadlala. Nasimgadi. What's a tipist? What's that? Ngathi uyitipist. Kodwa Jake ivuka andelanga ngiyacela. I feel like people forget that in the MC and bahleli baphezulu ndabona yonke into enzeka pha. Yeah. Coke. Abayazi ndabona umuntu xa iphuma nevrawushe pha. You forget when ngakubona xa wama nendoda yabantu bethi abachatile. People forget bangihlasela. Bafuna ukuthatha receipts Chomi. Receipts Chomi. Hey. That's fine. Ubona ne-ungodly sides zethu nkosi yami. Yeah. But it's fine. Uyojoga indaba. Ujeke ngumuntu engazungaboni. And akazogcumela. And amehlo atyukutya kawo. Amahla My problem is that ndiyabona nalo muntu uthemisela ngaye ba ngumuntu wakho yama nabakhe abantu. Imba lohlobene segroove. Otherwise engazuyi-apply nakuwe loo nto because wandithukisa etoilet but asikho lapho masambe. Masambe Chomi. Sigoduse buya sigoduse. Mayibuye. No, I feel like this is Kachakaba podcast. Iphele kabuhlungu. Thank you so much for honoring our invite. All secrets with your presence. And it was not just. It was there. Yeah. Please. Otherwise, but Clay isn't. Fianga. But one andibhlungu le nto yenza ndandibe samncumela omnye umntana like mna ndiyazi uba whatever shenanigans she's doing with uJack nakitsibi and I was like hi babe because ndiyakwazi with neighbors and stuff right so I'm like hi babe hi no kodwa kukho squeezer wamanyani and I'm like who which squeezer kodwa ndazi wena nje mna ndiyazi mna nje loo nto mna I'm not going kuwe as whatever nto yiyo kuJack mna ndikwazi yebo ngoku yandithukisa ntoni ayisuka sensingathi uyandithanda apha le job kaJack I don't think ndingaright kuyo mna ndingalibala abantu ngu-MC and ndiphethe imic ngathi uhlobe ndizithanda ngale fight mna ndingabathi bethe ndizithanda ukuva ifight kwakho ukuzithanda kwenzeka phakathi kodwa bevele abafuna asikaseboxing apho uyandikanda yena yandika yenzela bangangena ungajula amakhuba ngaphezulu nama angajulwa ke wona ndandivuyena ngoku kwakubethwa isarhist yethu
Oh yeah, yabona ndo mabanga la. Hayi nesixoka makayenza. Bavula. I don't care. Umuntu xa umhlombo akungiphazamisa. Bayangiphazamisa. That is my problem. But it's fine, man. Otherwise, guys, this is Culture Convo Podcast. Remember, this is sponsored by Baza Photography, Nature Plan Water, Yes. Privileged Lifestyle. Wow. Kaya Kulu. Kaya Kulu. And Mkoto Residence also Isithebe Senjoli. Yes. Thank you very much. Yeah. And remember, Okuti, we are back on the streams on YouTube every Wednesdays at 3 p.m. 15 don't know now. 3 p.m. Make sure to check our latest episodes, our upcoming episodes. Make sure to like, to comment, double to 300 plus subscribers again and again. Also, don't forget to view Itimbaza documentary. That was a special edition episode. That's not even an episode. That was just a gift to you as our viewers. Because Mr. Mzuki Simbondongwe did promise that the Ndondon will be viewable podcast's page. So siyabulela kuye for giving us permission to post the documentary, and we also want you to watch the documentary kwenzela ozobayazi like i-background yaseDimbaza. Ungahlali nje uba ngumhlali waseDimbaza xa umane ubuzwe ba eDimbaza wazibani uthi wena was ucoke. No, you know, like sikwenzele into emandi ke kusakuphathela iDimbaza nemvelaphi yayo and stuff. So ngicela uhlale phansi uyobukela because it's a banger, please. Thank you. I beg you. And also, Hlezi Silaba, Hlezi Iqwela again. Thank you so much for honoring. Top dog. Maybe. We got to top dog, man. Maybe. We need top dog. Top dog. Ufuna wina. So we're comfortable up. Yeah. Okay. I don't wanna wait. Top Dog was one of our entrants was on the open air hosting Dondon program, right? Yes. But so you got. Why so you really? Kandibona lokhu mna. Nyani. Ebona ke lento ayithunyelwe kuwe. Ufuna babona nami. Xa bebila pha. Hey guys. Uthunyelwa kuwe. Uthunyelwa kuwe. Hayi ngizibonisa izinto ezinaweni. Yabora. Uyayazi ba judgmental kla group futhi. Sile wabe uthandile. Yo uthandile. Bekho uthandile. Sithandile. Otherwise, yeah. Thanks to Zimvo. Chat Solutions. You can catch him on Facebook at Zimvo. Sulwana. Kanya is using the Zimvo chat. On TikTok, Zimvo chat. Nimqeshe torho ichomi yethu is good for repairs. Yeah. And where they can find you. Top Dog. Nathan Makubalo, yeah. Thank you. Bunny? Nathan. Yes. Spell that. And Dayala no ndithetha. Nathan. Nathan. Sezinye izinto nabe naqonda kweligama lami lide kangaka. Ingase abantu abizela i1. Yabo? Yo leading yani igama lakho. Akho ndinde. Bianca Natasha. Igama eli1. It's two names combined into one. Bianca Natasha. Upstairs Bianca. Bianca. So lena ngqonda abantu basebafese bathi B or Miss B or Bianca because yabo so lena ngqonda Nathan ngaso ispele kwenzela bangathi besithi ngibala lamfana apha kula podcast. Hayibo bayamazi. Troubles of having an English name they understand. But yeah. But guys, Yeah, don't no forget. kanjani Miss B bayamazi. That Miss B was my nickname in high school because people did not want to like call out my whole name. Yeah. Otherwise, do not forget to like, subscribe, comment down, and share link with your friends. Usicalele also ba ubusibukela uleli nabani. Nina. Open chat. Okay. Otherwise, you know Basan Ranjan. Don't forget to Pray, believe, and live. Dangoes, thank you. See you next time. See ya.